Hakajingla ka perlok kapadeng ke Manchester City persya ia ka Atletico Madrid. Hawa phai sekening jingla ka Manchester City kali open code ke 6 job hadin meglaban film ia ka Atletico Madrid lai la ka wigul. Ia ki gol jong ke Manchester City li open tip hakam kebasan punyau. Hakam nit kebasan pundai leng bau marmos kat baham nit kebakandai puli open tip leng bau Yanori. Ia gol jong ke Atletico Madrid li open tip hakam nit kebasau pulai. Hakubai baga jing leka perlok kepadang ga Johor Darul persya ika Chelsea. Hau phai chikini jing leka bro arli ni tim kelko tika jing khat nyaru pertang jing leka hidup kudu kendai peu bani lamala lai gul. Hakubai baga jing leka perlok kepadang ga Liverpool persya ika Monaco. Hau phai chikini jing leka ika Monaco karala aban film ika Liverpool la lai la gul. I gol jong Liverpool yawan tep hakni bakhan riuleng bau Alexander Isak kan ba sakubai bat hakni bar pun dari ban tep leng bau Florian Wirtz kan ba i gol jong Monaco li ban tep hakni ba saw leng ba penalti hakni ba pun riu bat pun jong hakni ba pra hakubai baga jing leka Emirates Final Cup apdeng ka Arsenal persya ke Dortmund. Hau phai chikini jing leka ka Dortmund kali open khor ka 6 job hadin meglaban film ya ka Arsenal la argul. I gol jong Dortmund li open tep gamnit ban niau ar pundai batkum jo hakam nit ke basan bopra. I gol jong Arsenal li open tep gamnit ke basan husau kum jo hakam nit ke ban ru pundai leng pa ke penalti ye ka bal kenjat dau ye ko keres. Hakamai baga jing leka Duran Cup pedang ka Trau FC persya ye ke Indian Navy. Hau phai chikini jing leka ka Trau FC kali open khor ke 6 job hadin meglaban film ya ka Indian Navy la ala wigul. Ye gol jong Trau FC li open tep hakam nit ka khan riu kum jo ko nit ke ban riu phu kat ba ye gol jong Indian Navy li open tep hakam nit ke basau kan riu. Ling baga ni jing job ka Trau FC kala kamai sau pun na kilai sini madan. Kat ba ka Indian Navy kala kamai lai point leng ba ni ka namrem na ka grup di program jing leka Duran Cup sibit ka Mohan Bagan kan persya ya ka CIS Rotters hak Porsau J kan baka FC Delhi kan persya ya ka Indian Force hak Borneo J.